Abasubati ekaunti ya Nyamira Jerusha Momanyi nigo agendereire nemeroberio yaye ya affirmative ase esukuru ya St Thomas More egotoka Ching'ombe ewodi y'esise ebunge ya Borabu ekaunti eyio ya Nyamira. Kagokwana ase omoyega oyio bw'ogosiira ebiombe naboigo baria abagotu nigo bono aboririe abanto baenekie oboamate obuya ase egati yabo na igo basiire baria abagotu. Nonya nabo nigo ogikeire chisegi chi'egenka egento atebire nigo bono chigosaria obomenyo Boigo omoshimiwa Jerusha nigo arure okoboria gochia ase abanto babe bakomenya amo, naboigo kobwatesia eserekari ase okogendereria obotuki ase baria bagokagerwa koiba gose koibera abamwabo ase ensemo y'omobaga ase ensemo eyio. Ase abanto baminto, rero nabarangerie gocha buna mama county mwachorete, igo ndaiga buna omoraia oino obekeire chinku korwa ase more. Bono ekero nkonyora abanto bare abagotu babwate emiaka eria, iga nkobarora buna abaibori baane. So ande onsi ase ngochia nkoumera abanto buna aba, ekiagera ekero ng'eire ribaga eri, gokoigwa obogoria agaya, oirere omoibori. Igo nacha kobarora buna abaibori baane, mbatebi mbuya mono ase okong'a ribaga eri nkore emeremo. Mbatebi ng'a gaki abaibori baane, mogenderere gonsabera. Abanto bakorwana chinyomba, abanto bagoitana, abanto wanadhulumu wengine. Abasacha mbabutorwa chinsemo chiabo chia nsoni, abasacha babere. Naende iga ase aito gusii, gekaba egento ki'ogokumia tokoborigwa mpaka twabora naki nekeene. Naende gekabiswa, kamoranche nare kobasorora. Omanyete twensi ase tore, onye nomwana one otagete amenye. Onye kare omobe airwe ase akoba rehabilitated, bakaba omonto okomenya nabanto. Onye kare omoibi, amanye namatuko aye abeire amabe. Onye gakochinyesore na koremwa abana b'abanto, amanye amatuko aye namabe. Igo nare kobasorora komoranche baria mogokora ebitendo kama ebio. Mukome, kwa sababu hata Mungu anakuhitaji wewe. Obogima obo twatongeretwe, Nyasae ototongerete. Igo tagwancha gokora ebinto ebibe, ng'ebinto mbire ogokora ogokaga nebiya, lakini ase bigokoira, nigo bigokoira ase nonya naye okorigeretie ase obogima bwao bwonsi, naende okore igo tobwenereti komenya nabanto bande. Amang'ana ayio oboibi etotagete asire once and for all. Nainwe komoranche koba abaya, Oria mogokagera ore ekenyoro, momokwane, Twabwenire ebinto ebi bionsi bikoera, ekiagera iga aria omobaga and stop theft. Nchiarete mbaretetwo abasigari baria abakong'u ba KDF noo bare barendete. Bono igo amang'ana aito abeire strengthened.